Zdravo! Dobrodošli v epizodi 23. Upam, da ste v redu in uživate v spomladanskem soncu. I hope you're okay and you're enjoying the spring sun. V prejšnji epizodi smo se naučili svojilne zaimke v ednini. In the last episode, we learned possessive pronouns in singular. Let's just hear them again with some nouns. Moj plašč. Tvoja jakna. Njeno kolo. Njegov avto. If you remember, the ending of the possessive pronoun depends on the gender of the noun. Končnica svojilnega zaimka je odvisna od spola samostalnika. Danes si bomo pogledali še svojilne zaimke v dvojini in množini. Today we'll look at possessive pronouns in dual and plural. Začnimo z dvojino. Let's start with the dual. Najin, our. Vajin, your. Njun, their. Če imamo zraven samostalnik moškega spola, if there is a noun in the masculine gender. Najin avto. Vajin couch. Njun balkon. Če imamo zraven samostalnik ženskega spola, if there is a noun in the feminine gender. Najina televizija. Vajina kuhinja. Njuna kopalnica. Če imamo zraven samostalnik srednjega spola, if there is a noun in the neuter gender. Najino stanovanje. Vajino kolo. Njuno pismo. Okay. In zdaj množina. And now plural. Naš, our. Vaš, your. Njihov, their. Če imamo zraven samostalnik moškega spola, if there is a noun in the masculine gender. Naš muzej. Vaš helikopter. Njihov direktor. Če imamo zraven samostalnik ženskega spola, if there is a noun in the feminine gender. Naša čokolada. Vaša limonada. Njihova restavracija. Če imamo zraven samostalnik srednjega spola, if there is a noun in the neuter gender. Naše vino. Vaše jabolko. Njihovo mesto. Zdaj pa še poslušajmo besedilo, ko Slovenci pridemo na obisk. Now let's listen to a text when Slovene people come to visit each other. Ko Slovenci pridemo na obisk, se najprej pozdravimo. Rečemo zdravo, živjo, čau, se objamemo ali se rokujemo. Ponavadi prinesemo darilo, kavo, čokolado ali vino. Ko vstopimo v stanovanje, si najprej obujemo copate. Potem se usedemo za mizo in ponudimo hrano in pijačo. Kavo, vodo, sok, lahko tudi vino ali pivo. Pri hrani pa je najbolj pogost kruh in narezek. V narezku so različne salame in sir. Na obisku smo 1 uro, če je kakšen poseben dogodek, lahko tudi več. Ko gremo, gremo počasi in se dolgo poslavljamo.
Poglejmo nove besede. Let's see some new words. Pozdravimo. From the verb pozdraviti, to greet. Se objamemo. From the verb objeti se, to hug. Se rokujemo. From the verb rokovati se, to shake hands. Vstopimo. From the verb vstopiti, to enter. Si obujemo. From the verb obuti si, to put on. Copati, slippers. Se usedemo. From the verb usesti se, to sit down. Ponudimo. From the verb ponuditi, to offer. Narezek, cold cut. Poseben dogodek, special event. Več, more. Se poslavljamo. From the verb poslavljati se, to say goodbye. To je vse za danes. Na Instagramu se_vidimo6 bom objavila tudi nekaj vaj za svojilne zaimke. On my Instagram account, I'll post some exercises for possessive pronouns. Hvala, ker poslušate moj podcast in se vidimo!